clai gwyllt jyst yn golygu bod y crochenydd wedi fynd allan i'r tirwedd a di darganfod clai, di casglu fo ac yn defnyddio fo yn ei gwaith. Ond achos dwi'n methu proseso fo mor dda a fysyn nhw yn y siop neu'r factories clai, mae yna teimlad gwahanol, teimlad mwy gritty iddo fo. Ond ie, mae hwnna jyst rhan o'r clai, so dwi'n cario. Dyma enghreiffio fy ngwaith. Hein di rhai clai gwyllt, a hein di rhai sydd wedi cael ei wydro hefo'r ochr o'r afon. I fi, dwi'n teimlo fel bod yr waith yma yn distaw. Obviously mae'n bach, ond mae'n disgaw ac yn cain. Ag wrth gwrs, dwi'n meddwl bod nhw'n hardd hefyd, enwedig efo gyda'r lliwiau naturiol. A maen nhw'n lliwiau eitha fel earthy hefyd. A dwi'n hoffi yma achos maen nhw literally wedi dod o'r pridd. Ac yr agosach ti'n mynd atyn nhw, y mwyaf ti'n gweld yr manylder, felly dyna beth ti isio i bobl wneud? Ie, dwi isio pobl jyst edrych. Fel, dwi'n teimlo fel y natur, mae pobl yn methu pethau achos dyn nhw jyst ddim yn edrych lawr ar gyd o'r planhigion gwyllt a'r fel yr cain sy'n tyfu ar y cerrig neu'r coed. Y ffaith bod nhw mor fach, mae rhaid idych chi edrych arnyn nhw i gweld gyd o'r manylion, i gweld gyd o'r flex. Fel, enghraifft yr un yma, mae hwn byth di digwydd o blaen a fydd o byth digwydd eto, ond ti'n gallu gweld y flex manwl fach fanna a'r lliwiau hollol gwahanol o gwmpas o.